Swrang salono puila hasteo khlaijakha organic buyer tei seller rokno twi kaisa panda. Aboni bagwino o tang bwtang naharjakha. Asalni pandao manjakha hukbar montri Ratanlal Nath no khobwi tei kubun adongrok. South district के हजारों लाखों लोगों को प्रेरित करते हैं ये। Asalni pandao kok sanani thangwi hukbar montri Ratanlal Nath sakha organic ni bisingtwi mui kwthwng rok khlaikha hinkhe phal phuru kaham manmari manai hwnwi. Aboni bagwino khlaijakha buyer seller meet panda. A pandao phatar hasteni 35 tei hasteni khorokchi buyer rok participate khlaikha. Phainai salo bo organic farm ni phaising naharmung rwjaknai. Hasteo organic ni bisingtwi hukbar khlainai rokni kokno uansugwino o tang bwtang hwnwi sakha hukbar montri. Abo hai kheno a salo participate khlainai buyer tei seller rok bai koklam sakha hukbar montri Ratanlal Nath. You come direct to the secretary. Within 5 minutes, you can meet. If you meet interested to meet with the ministers, within 10 minutes, you can meet. Director easily available. I don't think कहाँ पर है, only Tripura I can say. And आपको जो सजेशन आ रहा है, आया, विद्युत जी भी बताया, हाँ, चैलेंजेस तो है ही, ये तो मुकाबला करना चाहिए, ये हमारा हाथ में नहीं है, लेकिन आएगा। अभी बारिश हो रहा है, कौन रोकेगा उनको? लेकिन बारिश का मुकाबला करना चाहिए। हम कैसे करना, ये देखना चाहिए। हमारा तरफ से आपको यहाँ पर जो जो सजेशन आया, I am requesting हमारा टीम को, हमारा टीम भी बहुत अच्छा है। Of plant represents the growth of trust and nurturing the long-term relationship between Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.